Geutanyoe bék gadôh-gadôh dalam jiwa teuh bahwa di depan tanyoe na neuraka, na syurga. Beurangkapat jeuet taudeb, beurangkapeue jeuet tapeubuet, ujong jih akan trok u neuraka atawa u syurga. Dua boh akhé. Tamulai udeb inoe lam donya, akhé jih keuhidupan di dalam neuraka atawa syurga. Syurga adalah teumpat nikmat untuk seulama-lama jih. Nyang hinan nyang ubé buet nikmat, hinan nyang ubé buet keuseunangan. Meunyoe tanyoe galak keuseunang, seunang na di syurga. Di donya nyoe hana seunang, hai na si seunang pura-pura. Meunyoe geutanyoe yö keu susah, susah nyang ubé buet na di neuraka. Donya nyoe hana susah. Bak tarasa sagai, bak tapike sagai susah that, nyang ubé buet hana. Susah donya na akhé. Maka, nyan nyang geuyue seumiki bak tanyoe, bék tuwoe-tuwoe teuh. Tapi, dalam keunyataan jih, tuwoe. Pakon tuwoe? Seubab jih tanyoe teugoda deungon donya. Kareuna leumoh pikeran. Ureuëng nyang leumoh pikeran, mantong reundah pikeran, nyan pasti gampang jipeutuwoe lé peue laén. Persis lagée aneuëk miet. Aneuëk miet watée dimeuruneng, watée dimeurajuk, mangat tapeuseungab, cara jih tapeutuwoe. Watée tapeutuwoe, tapeuleumah peue laén, peuleumah peue laén keudroe, iseungab yue. Kareuna ka laloe ata nyang meunusahkan jih bunoe, ka tuwoe, jeuet tapeutuwoe tanyoe. Tapi meunyoe ureuëng ka dewasa, hapôh bak tapeutuwoe. Untuk akhirat lagée nyan cit. Tanyoe kon hana tameuiman na neuraka, na syurga. Tapi persoalan kehidupan donya nyoe membuat lupa, tuwoe teuka tanyoe. Peue seubab tuwoe? Kareuna kureueng brat galak keu syurga, kureueng brat teumakot keu neuraka. Kareuna leubeh brat galak keupada nikmat dunia dan leubeh brat teumakot keupada susah donya. Nyan mandum-mandum teujadi keuliru di dalam peurasaan jiwa, hati. Sabab tanyoe beutateupeue, keujiwaan manusia hilang saboh keutakutan apabila berhadapan deungon nyang leubeh ditakuti. Nyan ka jeuet jiwa manusia, keu psikologis manusia. Gadôh teumakot keu nyang ubit apabila berhadapan ngon teumakot nyang rayeuk. Gadôh susah nyang ubit apabila berhadapan ngon susah nyang leubeh rayeuk. Gadôh galak keu nyang ubit galak apabila berhadapan ngon galak nyang leubeh rayeuk. Brat galak, brat susah, brat teumakot, nyan na bak peurasaan nyoe. Aneuëk miet jih leubeh galak keu mainan. Brat galak jih keu mainan. Ureuëng chik brat galak bak peue laén lom. Aneuëk miet meunyoe berhadapan ngon mainan nyan tuwoe geupeue laén. Pakon? Teulalu seunang jih ngon mainan nyan. Meunan cit watée iklik, hai seungab iklik meunyoe hana trok heuet jih, walaupun tajok sesuatu nyang leubeh beurharga keu jih. Peue sabab? Kareuna beda keuseunangan. Tanyoe meunan cit udeb lam donya nyoe, nyang han trok meubuat geutanyoe han trok u syurga, Kareuna brat that seunang nyang kon syeuruga inoe donya. Brat that galak teuh keuseunangan donya. Han trok teuh di syeuruga. Pakon han seulamat dari neuraka? Kareuna gadôh tapeusiblah susah donya. Meutuwoe tapeusiblah droe teuh, tapeuseulamat droe dari neuraka. Nyan sabab jih. Maka hilanglah khauf, rasa teumakot keu masa depan akhirat, dan hilanglah keuseunangan nyang di akhirat. Hinan phon lah mulai reuloh keuhidupan tanyoe inoe donya. Ujong buet pun, até tanyoe tapakai untuk mencari kesenangan dunia dan untuk menyelamatkan diri dari kesusahan dunia. Pakai até untuk ingat-ingat kiban cara beutareumpok seunang donya, beuseulamat dari susah donya. Tuboh pakai teunaga dan watée untuk mencari kesenangan dunia dan menghindari kesusahan dunia. Hinan kheueh itimoh selalu berbicara masa depan, masa depan yang lebih baik. Ukeue nyoe leubeh gét udeb lôn. Leubeh seunang ukeue, ukeue nyan lah ukeue keuhidupan. Maka, untuk robah ata nyan, peureulée lé geutanyoe iéleumé nyang meuhasilkan teumakot u akhirat dan galak u akhirat.